Ti Masakbayan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Si kamot, amiga Elisa. Adda kamot dito'y mall. Kunatno asino itayan, si kamat gayam, amiga Nova. Nagpipintas ket dagitabang aginat gatang mall. Nangina dagitoy. Jaklakit di kayat ti agbag iti sinsinan, amiga. Kaduan nakman iti nanggatangam, tagumatangak iti kastabag. No adaw manay nga igatang ko, amiga. Areglado, amiga. Day talagayam. O sige, umay ka, tamapanta. Imbag man, ta saan nga gungat ti asawam no kanayon ka nga agatang iti gamit mo. Anya nga iti maaramidan na, nunalpas kon anagata. Apay ang nagdakkel kinabawasan iti linaon ti credit card mo. Nag-sale nga men ti sukik a negosyante iti alahas. Nagpipintas dagiti lako na. Iso ginatang kon, honey. Ngam apay ang nagado. Mapan ka no nga min ijay abroad. Iso nga inlako na kanyak itinalaka. Inton ngumina dagiti alahas, mabalin kong tumat nga ilako. No lakit dita pag negosyo, mabalin mo. Ngam no pagalahas mo lang. Nagadon nga eh. Ag negosyo akmat iti alahas. Adumat dagiti amigak amabalin ko alakwan iti alahas. Saan ka nga ta amalugin ita plano? Dakkel ti puunam. Mabalin ka di ngayon kayo mat agbirok iti trabaho yo. Tapno makatulong kayo mat kanyak, anak ko. Agbiro kak to, nanang. At dapay ngamin ay ayam may kadagiti barkada iti basketball. Adda ka di maganab mo di ta panagayayam mo iti basketball. Saan ka di amay mayat no adda trabaho gamday ta agbas basketball latan. No mga bak kami iti basketball. Adda kwarta, tada pustaan. Kasta ka dilatan ti biyag mo, anak ko. Mabiyag to ka di ta basketball ti pamilyam. Awan pa'y mati pamilyak, nanang. Iso nga ron dadyak pa'y mga asawa. Tapno awan ti pakpakanak. Ay, una yun, anak ko. Lumakay kan. Nga basketball pa'y laon ti adda di ta panunot mo. Awan tilin na kaya ni ti basketball, nanang. Ibagam ka ni ading mo, tamapan mo't agbiro kiti trabaho na. Sige, inakon iti trabaho. Taamangan no agungat tumanen ti amo. Apay nga itakala ang taliya. Malugi ak amang tangtangdan ka. No kanayo nakasta maladaw ka. Limalaan mat a minutos, madam. Uray maladawak mat nga agawin iti 5 minutos. Rumbang lang. Amumat numano nga oras ti rumbang a panagtrabahom dito'y balay may. Ay, sige, panawan kayo pa'y nga rod, madam. Inak agdalusan ija uneg, sakbay nga agdalusak dito'y ruwar. Agawam, taddan tumaya sa nga ili kinton madamdama. Masapol ana silang dagiti tiles, kan dagiti iso amin a makita. Kanayon mo't ana silang dagiti dalusak, madam. Una, takanayon ko nga ibaga. Ngam no saan ko akanayon nga ibaga. Jak amon, ang mga no sinsinan ti panagdalos mo. Ay, saan mo't madam? Napudno ak nagtrabaho. Uray didak kanayon abilinan iti aramidag. Ibagbagan ni nanang. Ngayon kakano agbirok iti trabahom. Pagbiro ka na kiti trabaho, idinto ta si ka, di ka mo't mapanagbiro kiti trabaho. Adda nga rod ay ayam may iti basketball. Saan ang trabaho ti basketball? Kat si kangay. Anyamat ti pagkakumkumikumam. Awan mo trabahom. Awan trabaho. Makumikumak pa ita. Anya kumati pakakumikumam, aber. Agsasaro na dagiti gagayam ko nga ag-bridal shower kan agkakasar. Saan ko ang maatendaran no adda trabaho? Anya? Ipangpangrunam kit dinday ta atendaram. Ngam ti agbirok iti trabahom. Apay, no dagkasar agayam mo. Saan mo nga atendaran? Oray si ka. Ingkakit din nagbiro kiti trabaho. Awan ka di pa idapapakan, mama, nana? Nay, apay anabartag ka manen, sir. Saan ka di abinalaagan da ka? Saan ka sumangpet anabartag? Gapo ka di, tisang kay bagada pagtalawan da.
No makita da na bartekak, nana? Saan mo ko maadadaulan ti biyag mo, sir? Imbagkat kan ka, tamangig ko da ita, nana. Kanayon mo't nga ibaga ni Papam da ita, saan ka di? No ibaga naman, san aga po, takayat da na saya ti masakbayak. No di katap no saan ka no, ama ibabain ti pamilyami. Apay nga rod adi ka ang tungpal, sir. Tapno di da kapag talawan. Masurunak nga rod katakwada. Tamani po tubingak. Diyay negosyo datin into na randa. Gamit itad damot amin akasapulam. Nagkamali ka, nana. Ti pamatag ken presensyada ti kasapulak. Anya ka ditimayan nyo, nana. Awan pa'y ni nanang. Embati na kaditi abang, ti pagigyanan nyo abalay. Awan mo timbati na, nana. Apaya kanayon kayo amaladaw nga agbayad iti abang. Talo kayong magkakabalay. Apay ko manutalo kami, nana. No agtitinulong kayong agtrabaho. Nalakalaang matiabang yo. Agbirbiro kami pa iti trabaho mi. Aherong panglaang. Kaasi mati inayo, nga isulaang ti agtrab-trabaho. Idento ta nagdadakkel kayo, mat nga anak na. Sikamot gayam ti masabat ko, mana. Ay, nagkapukan samot iji pagigyanan mi, ading ko. Wan, manang, ina ko maagsingir, takasapulak mati kwarta. Ay, kait itad nga min ti among ko ti sweldok. Apay nga min adi nakatulungan dagiti anak mo. Nagdadakkel da, ngam awan mo't nga min trabaho da. Kanayon kumot nga ibagang agsapol da iti trabaho da. Ngam didak mo't ipangpangag. Ay, jak maawatan dagiti anak mo. Di da kapay kasyan nga inada. Imbaglakit din, tauray saan anasaya at ti amok. Dakkel mo't ti sweldok nga ititad da. Nangan kayo ka din. Saan tayo mo't nakaloto ni Ruth, nanang? Nabanugak, tado ti inaramid ko iti balay ti among ko. Makaamu kayo, no di kayo pa'y nagluto iti kaninyo. Nangan kayo katin iti naggapuan yun, nanang? Awan pa iti bakit kan lakay. Pinilit di anak da kaduak amangan, iso nanganak mo't kan Naggasat kayo, nanang. Anya nga iti sindayo, jay? Adobo kan chapsoy. Nala, tama pa anak pa iti kwartok. Kaya't kung taaginan na. Masapa ak kano asumrek inton bigat. Ninanang samot day, jay. Si Mangpot mat gaya man. Wen, ngamnangan ka nun iti balay ti among na. Kat, anya nga itinluto mamasida. Jak pa'y nga rod nakaluto. Kunak ano, agluto ni nanang itamalam. Nagtinitsyo di kwarto na, nabannog ka no. Sapay masadutak nga agluto. Si kaman mo ti agluto iti masida. Ta, nakaluto ak mo tanitin na po'y. Si kamot ti babae, rumba nga si ti agluto. Uray lalaki, agluto mo't no kayat na. Sige, gaputa masadot ta nga agluto. Di noodles laangan. Ilutom ti sidam, ta ilutok mo't ti sidam. Mapan ka kadi iti trabaho, manang. Nagsapa ka man. Ay, day tamot nga bintibilin di amok, ading ko. Isaganak ka no ti pagarmo sa randa. Kasta ka di. Saan ka di asigod? Saan asigat ti mangisagana iti armusarda? Ay, saan nga rod? Ngam sa bali ka no itan. Masapaak, tasyak ka no ti mangisagana iti kananda. Ta masadot ka no di Madam Nova nga agluto. Pimanaw nga mintay para luto iti bigat. Anya oras na ka di amang mangan iti bigat? Alas 7, ading ko. Ta mariing da iti alas 6. Alas 5 pa'y mat Nawaya pa'y no si kati agluto iti kananda. Hawan nga rod. Sige, panawan ka pa'y dito'y. Tapno sa anak amala daw. Lumabas akla ko ma dito'y balayaw hanggang nasabat ko ni nanang yaw. Anapanan iti trabaho na. Ha? Napan ka din, nana? Ni, kunak nga da iti kusina nga aglutluto. Anya? Ni pa'y lananang yu ti paglutuan yaw. Idinto tawan mo trabaho yung agkapsat. Patpatgan na kami unay ni nanang.
Iso nga aramidan na ti amin para kada kami kan ni manong ko, nana. Impatagyo ka di ti inayo. Kasla katulong ti pangibilbilagan nyo kankwana. Ha? Ay, saan, nana? Apay ko makatulong. Patpat gan mi, tainami kat nga rod. Ay, sa ulaang day tapat-pat gan. Ti inayo, katulong iti balay ti amo na. Ama suswelduan. Ngamda kayo, serserbian na kayo, ngamdiyo pa'y tulungan. Ayan na ti panangipatag ako na. Anyamot ti pakariribukam. Kas kalaubing anawanan, uno na yawawan. Pampanunutot man timbaga ni nana Dani ka, manong. Saan ta ka no apatpat gan ni nana? Anya? Apay kumasaan? Di na amo ti sasaw na dadya bakit? Apay, makita na nga ro tirik nata. Ti kano panagayat, makita iti aramid. Saan kano nga iti sa ulaeng? Kasano kuma? Ay, ingka katagluton. Amangan no pakanandamanan ni nanang iji pagtrabtrabahuan na. Agsinublat ang agluto No siyak ti agluto ita, si kantumot inton sumaruno. Agpada tamot nga awan trabaho na. Kasanon, no nabanugak ton ang nagbasketball. Di ka nakiti, inabak mo iti pustaan nyo no nagayayam ka. Kasano ngay, no maabak kami iti postaan. No maabak kayo, umikat ka laangan di tamanong, tain ka lagbiro kan iti trabaho. Saan ka di nga imbagam, anarigat ti makabirok iti trabaho? Sir, aldawan. Apay adi kayo pala rumwar dita si Ledyo. Ilukat sulatan ti ridaw, nana. Sana nakatrangka da ita. Nay, apay anak kakukot kayo, sir. Masakit kayo kade. Malamlaminak, nana. Agulawak no bumangonak. Ay, nanta, dapadapon kayo. Ay nabara kayo Masapul amang ipaunag kayo pa iti uray basit laeng. Sa kayo to agtumar iti agas. Awan ganas ko amangan, nana. Madi no awan karga ti tiyanyo nga agtumar kayo iti agas. Uray basit laeng agatas kan tinapay ti ipaunag yo, sir. Ayan ni Richard. Awan ka di manen? Amumat day jay nga anak ta. Golf lang ta muna. Amangan no napanmanan kadagiti kakadwa na anak ay ayam iti golf. Adda na kay baga kanyak, akanayon na makita kadagiti kakadwa na iti resto bar. Anya? Dayta, ti kanayon ta nga iparit nga aramidan na. Apay nga naramid na. Masapula ka sarita kiti nalapat. Tsak kayat ti anak asokir kan mangipapain. Mapan ka kadi iti kwarto na. Wan, masapul nga ilawlawag na no apay anapan iti resto bar. Ada kayo mo't gaya man, sir. Nasapa kayo man ita. Ayan ka din ni Richard. Pinagtumar ko iti agas, tanabara, sir. Pinanawak iti kwarto na, hindi na pagtumar ko. Naalanan na iti kanayon na pan nakaladaw asumangpat, kan ti palagin inom na. Anya ka di ti aramidan nyo, sir. Masakit ni Sir Richard. Amangan no akin sasakit lang. Ha? Ay, nabara mo't itay bigat. Iso a pinagtumar ko iti agas, sir. Mapanak iti kwarto na takasaok. Mapan ka kadi iti kwarto ni Richard. Wan, nunjak magustuhan ti sungbat na pagbabawyan na ti aramidak. Sige, intay-tayan na. Kuna ni Nova masakit ka no, nga magdadwa ako. Sige, mapantay ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Intaman itayan na. Kuna ni Talia masakit ka no. Sige, mapantay ti kwarto na.
Awan tao. Ayan ti masakit. Inulbudan na tanitalia. Ayan na kadi. Ilepas na pa iti daldalusan na ijay minuyungan. Kasarita ta iti nalapat no umunag. May samot dayta ngagsungbat. Hello, Nana. Nakawag kayo, Mat. Apay ka di? Ayan mo kadi. Makapumpungtot ni Papam. Imbagak aman iti marikrik na iti bagim. Imbagayom at gayam, Nana. Awan parikot. Agyanak dito'y ayon ti barkadak. Naragragsak dito'y. Ay, mayat ka din ti bagim, sir. Napanda ngamin iti kwartom katawan ka. Ay, sigurado ang masermunan tato Napanda ko nam, Nana. Di kagdanak. Adda aramidak. Tapno saan ka may raman. Anya ko mati aramidem, sir. Aghawid kakit din. Basta saan kayo nagdanag, Nana. Adak di tayo ito madamdama. Saan yung nga ilakti gate? Sumre kak tulatan. Bye. Si kamat gayam ti masabat ko barok, papanam ka day. Mapanak iti family doktor mi, tita. Madingamin ti bagbagik. Apay nga agmay-maysa ka amapan iti doktor. Ayan ni mamam. Apay adi nakakinadwaan. Makumi-kumi ti negosyo na, tita. Ado mater aramidan ti katulong. Iso diya ko nagpakadwa ngay may. Nakitak itay ti doktor yung nga imo nag iti klinik na. Apay adi mo inawagan tay so ti may balayo. Siya kong ti may, tita. Kababayin mat iti doktor. May supay lati mapanidya balay. Saan mat anakaro ti rekrik naik? Uray ko man no nagpakadwa kay ti katulong yo. Aramidan nanto ti trabaho na no makasangpet kayo. Hello, amiga. Nakawag ka man? Nasabat ko ba't ni Richard? Mapan ka no iti doktor. Ha? Napan iti doktor ko na, amiga? Wan, amiga. Iti klinik ti family doktor yo tinapanan na. Itaman pa'y amakawayas amapan iti doktor ni Richard. Ita ka dilaan nga inaramid na dayta, amiga. Kinagpaiso na, wan, amiga. Saan amakapanday jay? No awan mangkuyog kan ko na. Dakkel man ti anak ko, amiga. Panawanan, tapno tumakder iti bukod na asaka. Sa bagay, ay kunaklakit din no napanmanan na kibarkada. Kunak no pambarnalaeng amasakit. Asino tinakasaritam? Ni amiga Elisa, honey. Nakita na kano ni Richard anapan iti klinik ti family doktor tayo. Pudno nga rod ti kuna ni Talia, amasakit. Kunaklakit din no kalkaluban na laeng ti kinalangkong ti anak ta. Ura siyak, kunak no yung pambardalaang nga masakit. Kuna ni amiga Elisa, dakkel kanon ti anak ta. Rumbang asursurwan na kano ti tumakdar iti bukod na asaka. Nga mawan mo't amo na trabaho. Mait-ited amin akayat na, iso adi na amo tiyag trabaho. Kasanoon no awantan. Awan pa'y amo na iti negosyo. Tadi namut kayat tinagadal, tanarigat ka no. Hay, adda ngamin kolkol na ti utag na. Nabambanuga ka na gayayam iti basketball. Nangaba kayo ka di, Manong? Tay balatok na rudan, Ingka nga rod matagluto. Ay, awan ni nanang agluto. Iyag mo nga rudan ti balatok, tay nakon. Ngam no awan, di ure awan ti aglutluto. Anya, awan gayam. Saan ka nagbirok iti trabaho man kunan ni nanang? Napanak, nga masapol ka no nga da experience. Awan mo't experience ko. Anya? Amin ka di pag-applyam, kat masapol ti experience? Wan mat. Makapadismay at agbiro kiti trabaho. Makabanog pa'y kit din. Ada kamot gaya man sa Richard. Anya ka di ti inaramid mo ako nam. Addan tabapam di taunag. Talaga ka diyan napanda iti kwartok, Nana? Wan, madanagan ako na itaimbagak masakit ka. Idi napanda ka kinita iti kwartom. Awan ka mad, sir. Di kagdanak.
Ada reseta ti doktor. Napaanak iti doktor, nana. Ay nalaing ka talaga iti kalukwan, Sir Richard. Kunam itay nga da ka iti ayan ti barkadam. Ita, kunamanan anapat ka iti doktor. Agyaman tayo niyawag mo. Iso napaanak kadagos iti doktor. Gaputa medyo mayatiriknak. Apa aman na pinagtumarnak. Rimuarak. Alangarod, sir. Ingkan agpakita ka na papam kan mamam. Adda ka di mo't nalakom nga alahas mo? Wen, honey. Mayat nga agpay sa taglako iti alahas. Imbag tasyak tinakagatang kadag iti alahas ti amigak. Anapan ni Ijay abroad. Saan ka diya siguro naglaklako iti alahas na diyang amigam? Wan, ngam kinay kayat na ngayon lako kanya. Si Madot siguro ngaglako. Adan samat ngamin sakit na. Mapan ka no agpaagas ija abroad. Ha? Nakaamuam iti da ita. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Kabagyan na ti may sakadag iti empleyadok. Kas tagayam. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Amigam, ngam di maamo ti kasasaan na. Kaawatan, asaan kayo close? Ngabi dinaglako iti alahas. Siyak mo, tinawagan na. Nangag ko ti saritaan da mamakan papa. No kasta, alahas ti linaon ti attache case iti lamisaan. Ay, padasak mamat ti aglako iti alahas. Mga lak iti alahas iti attache case. Anya nga ti aramidak. Tapnusan amadlaw. Nga danaksay iti alahas alako ni mama. Oh, agpakada nga dapapanak. Iti kasta, saan asyak ti mapabasol no kas pangarigan. Agpaiso ka diyan apan kay ti Dr. Richard? Day tatipod no, papa. Ato iti reseta ti doktor. Ginatang konti agas ngayon reseta na. Pudlo ka ni tindanon da kanyak, amapmapan ka kano iti resto bar. Simuro taklaan na minsan, papa. Adang amin nagkasangay akaadalak. No ingaid mo kumatya agadal, tatlong makaturpos ka. Saan man? Panay bagsak amin agradom. Di na kaawatan iti pagadalan no makita da bagsak amin agradom. Diyak man mo, papa. Ipakpakat ko mati kabalak. Ngam saan lata asumrak iti ulok ti adal. Anya nga ro ti pagbanagan ti biyag mo. Kasano, nawan kamin. Kastam latan, aglaklakay kalatan nga awan muna. Ti amuda, kat awanak dito balay. Libasak ti mangala iti alahas iti attache case ni mama. Aday ta. Nakaanak iti sumagmamanong alahas. Mapanak iti balay ti barkadak. Ilamang ko iti bag ko ti alahas na alak. Di dalakid di madlaw adagos ti kawan ti alahas. Mapan ko ibati iti balay ti barkadak dagiti anaalak. Papanam ka di, sir. Agar-arudok ka, Mart. Anyang agar-arudok ako nayo, nana. Nakita ka ngamin at umalangkiaw kan kasla da ilimlimangam. Anya ko matilimlimangak. Isungarod at dinamag ka, tamadlaw ko nga da ilimlimangam, sir. Da ka di papakan, mamam. Nagpakada akong kadakwada nga da papanak. Apay ko mga glimangak ngay. Di ta kayon. Tila may bagbagayo. Ay, sa anak lakit ding agkamali ititignay na nakita. At dalakit di makagapo. No apay akas di iti jarna apimanaw. Nanang, apay nga paabutan niyo ti barokong yo. Bunga la siguro ti panakabandog ko, anak. Mapanak pa iti kwartok tagi na naakpay. Nangan kayo ka din iji balay ti among yo, nanang. Wen, makaamu kayo nga agluto iti kaninyo tanabannugak.
Sapay awan pay lang ni Ruth. Napananaya di kabsat mo. Apay nga awan. Diyak ka mo, nanang. Diyak mo, nupod nung agberbero kiti trabaho na. Amangan mat no sa bali ti sapsapulan na. Sana ibaga nga awan master ka na trabaho. Kasta ka di ti aramid mo. Iso nga atapom nga isumot ti aramid di adim. Nanang, Kaaduan ang managatap. Iso ti adda aramid na. Iso nga atapon na nga iso ti aramid mo ti pada na atao. kas kumaitian niya, nanang. Kas kuma iti kinaawan pa nagtalan na. Ah. Nukas jay ka, saan kamot nga rod ama pagtalkaan? Apay nga ado tinaksay iti alahas alakok. Inalam ka di, hadi? Alangan mo't nga agala aklatan iti saan ko ngayon pakada. Diyak pa'y naramid ti kasta. Awan sa bali akadwa tayo dito'y balay. Nabayag akadwa tayo diti balay ni Talia. Ngam diyak pa'y napuutan na nagtakaw. Una, tawan pa'y nakita na nga ado nga alahas at akawon na. Iso nga tangag paiso. Ang mga no damat sa bali anang ikam. Pangikak kumangay asabali. Saan ko nga ilaslasin, no dikat dito'y amin atashi case ti pangikab-kabila kadagiti lakok nga alahas. Kita man na nalaing. Ang mga no nailaokmet kadagiti daduma nga alahas mo. Awan ko naktumat, may salang ti atapak anangala kadagiti alahas alakok. Itaman payasan arimwar ni nanang. Saan ka di pa'y arimwar? Saan anasapa asimrak? Kada mapanak ag jogging. Katrumwar mo na mapan iti trabaho na. Kuna na ngamin iti si Mangpet. Anasakit ka no ti barokong na. Amangan nga rod no saan asumrok ita. Ingkamang kiti damagan. Amangan no kimaro ti kunana anasakit a barokong na. O sige, tamapanak iti ayan na manong. Nanang, itaman pa yasan kayo nasapa asimrak? Ay nalang ko nga nakmatan anak ko. Sige tamapanak, uray naladaw akon. Umawag kayo lang, nanang. Ibagayo asaan kayo pa asumrak kita. Ha? Ay, uwan nga agpaiso. Ay, kaslang amin, nadagsan pa'y laang ti barukong ko. Di maldita ababaunan. Sana simrak, tanda tinakaw na. Nagloko na tao. Saan gaya mamapagtalkan ti danga? Intunukon indarom ko. Saan yun nga idarom, papa? Ang mga nuada pa kasapulan na. Isong inala na. Kumaa, no basit lang agatad na dyan. Nagdakal. Tiyawanan pa in. Amom ka di ti balayda, Richard. Jack painap na pan iti balayda, mama. Ngala, saan tayo na pagtaktakan na dyan nga? Ikatan tayo latan, kas katulong tayo. Hello, ma'am. Imawag ka lang si kang tatakaw. Ha? Agtatakaw? Anya ka diti sasawin niyo, ma'am? Anya nga agtatakaw? Isasaan ka simrak. Tanapan mo yung lakot itinakaw mo. Saan kayo ang maawatan, ma'am? Nasakit ti barukong ko. Iso sa anak kastrek. Ikarigatak ti mapandita. Tapno malawlawagan no anya dayta nga ibagbagayo. Saan kan nga umay? Manipod ita. Awanan trabahom. Ha? Awanan trabaho. Nanang! Manong! Ni Nanang! Nawanan iti puot! Anya tinapasamak? Awan puot ni Nanang! Ipantan iti ospital! Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya tinapasamak? Nawanan iti puot ni Nanang, Manong! Ipantan iti ospital! Adda ka di kwartam apangar kila itilugan. Ha?
Awan manong. Anya, kasano nga ruditan? Inakitaan tibag ni nanang. Barang at akwarta na ijay. Ingka nga rudan, darasam. Ang mga nuan niya pa'y timapasamak kan kwa na. Anya ti kuna ti doktor. Mild heart attack ka no manong. Ada sakit na iti puso. Ada pa'y ka no bato iti gallbladder na. Masapul ang maoperaan. Anya, isugaya makanayon na nga ibaga na sakit ti baro ko na. Uno tilikod na. Masapul ti dakkel agatad no maoperaan. Day tangarod ti parikot ita. Kuna jay doktor amang isagana ta kano iti medyo dakkel agatad. Tapno maoperaan ni nanang. Kasanon, no awan tinasawa agatad. Saan da pa'y kano nga operaan? Kaasimot ni nanang agiturod iti sakit ti gallbladder na. Kasano pa'y nga ruditan? Adda nga taagpautang kadata. Kat amo damot nga awan trabaho ta, manong. Dayta ita ti parikot. Awan man at maitulong tagan kwa na. Mangipaskilak di tarwar a kasapulan tayo ti katulong. Adakan ka na ita. No ikabil mo ti wanted maid di tarwar. Ang dalakin di umayag apply. Masapol ati ala ket jaysan abaket. Jay napigsang agtrabaho. Uray nga to ti sweldo na. No lakit di tan nagagat. Langgong tumaday jay atalia. Tinakawan na kit din. Ha? Addan to aldaw na kanyak day jay at tao. Dakdakal ti panagit ited ti sweldo ti katulong ngam ti daddo manita nga amo. Di pa'y lakat napnak. Inraman na pa'y at tinakaw ti alahas sa lako. Ita taawan trabaho na sigurado nga agrikat na jay. Kasano ko mga agrikat? Kat addan ti alahas ang mabalin na ngay lako. Sa bagay, o sinalbag day jay. Masangok la ko mga idarom. Ipakulong ko kumakit tap nagnakam. Ruth, amom ka di. No sa dino abalay ti pagigyanan idininanang. Jakmat ngaminan dinamdamag. Uray syakmat manong. Apay ka di. Inta ko maumutang iti kwarta nga ramatan ni nanang. Aywan gayam. Barang numaasid ka ni nanang. Nabayag ni nanang akas katulong. Ngam di taman la dinamag. No asino da ti amo na. Kano sa dino ti balayda. Aguray ka. Nangag kung ada kasarsarita ni nanang sakbay anawanan iti puon. Anya tinangag mo asaritaan da. Kasla da ipagpabasol da kankwana. Padasag tuman akasarita ni nanang inton makariing. Nanang, anya ka di nangag ko asaritaan nyo. Iti awawagam iti madam. Kasla ada ipagpabasol da kada kayo. Jak nga rod maawatan anak ko. Agtatakaw ko na naman. Ha? Agtatakaw? Anya kano titinakaw yo? Di namat nga rod imbaga. Idikuan. Kuna na sa anak kanon amapan ijay. Taawanan trabaho. Inikat da kayo akas katulong? Awan ng trabaho yo? Kasanuta yun nanang. Panagriknak namin kat nakapsutak anak ko. Kasladyak muntan kabaalan ti agtrabaho pa'y itinadagsan. Sige, ikagumaak na rin ti agbiro kiti trabaho, nanang. Huwan ko maanak ko. Uray ni manong mo. Agbirok ko mamahit iti trabaho na. Ingkay paskil ijay gate da ito'y iho. Kasapulan tayo ti katulong. Pagsublian yung amin ni Nana Talia dito'y balay. Ha? Ama? Jak kasapulan ti agtatakaw dito'y balay. Pagtalawak dito'y balay ti asino man amang takaw iti anyaman ako kwak. Sinalbagkit di. Awan utang nanay baganakam. Kawatan nga rod nga daw may asabali akatulong, mama. Nalakalang timang sukat iti katulong. Basta ikam iti nangato asweldo.
Ngam na singpet kan nagagat ni Nana Talia. Nasingpat ko nam ichay ngagtatakaw. Ha? Tinakaw nanto pa iti alahas ko. Eng kakidi paskil day ta ichay kay tapno adda umay agaplay. Sige, Mama. Kaasimot ni Nana Talia. Napabasol iti inaramid ko. Nalako kong tidaduma nga alahas. No ibagak asyak tinangala. Amangan no dusain dakda pa. Nanang, awan ka di tinadlaw yu, iti balay ang nagtrabahuan nyo, sakbay ang nagawid kayo? Jay anak ti amo ko. Tumalang kiaw kan agin inayad. Idi pumanaw iti balay da. No kasta, kaawatan nga rod nga iso tinangala iti bagbagada nga inalayo, nanang. Jak amo anak ko. Tadasingpat mat da jay abaro. Apay nga rod nga anapukaw day ta ibagbagayo anapukaw, kat saan nyo mat nga inala. Ay, jak amo anak ko. Iturog ko man pa'y. Mabanugak, asaw-asaw. Sige nga rod, nanang, iturog yu pa. Amangan no makapadakas kada kayo ti sumanao, kan agpanunot. Kumusta kayo dito ospital? Awan pa ipabalon kumot kada kayo dito eh. Tay pagpuspos tam iti basketball ti gatang mun amano. Mabisinak una yun dito ospital. Kapilitan na. Awanan ti pagpustak. Numadanon ti ayayam eh. Napatpatag ka di day ta pagpustam. Ngam ti masapsapol dito ospital. Kumusta ni nanang yo? Masapol ang maoperaan, nana. Kasapulan mi pa'y ti dakkel agatad. Tapno maiwayat ti operasyon. Unay matlang arudan ti inayo. Panawanan, tapno agbirok kayo iti trabaho yo. Ay kaasi mo tinayo. Saan ton ang makatrabaho, tama opera. Ado matan tinapanak, nana. Nang masapol ka nung ada nagadalan. Kan kang runaan na, kasapulan nga da experience. Kadwa na trabaho ita. Kat masapol nga ada experience na. Kan masapol ang nakadapaw iti kolehiyo. Man alahas mo asinan puso ti pendant na. Kaya't ko makita. May sa kadagiti mapukpukaw ti sinan puso ti pendant na, amiga. Sayang. Sapay kursunadak dayjay. Saan ko lang ay nalay dita, kurang dya kwartak. Inalamlat ako maidin. Tauray na udi ti daddo maabayad mo, amiga. Nauna ak ngamin tinagbain, amiga. Kung nakasublyak tulaangan, ita, awan gaya man. Ay na, nagsayangan. Makay dardaro makiti day tsaya katulong. Ngam ko na ni William mapagtaktakan kanulang. Agam, nakalagatad day jay. Ngam dumtang to day tangal tao. Nagswerte kit din nakatulong no sana madusa. Ha? Makumikom lang amin ni William ita. Gaputa ado dagiti appointment na. Imbagta na kaumay ka dito ospital, Manong. Oh, ape ka di. Adda ka di parikot. Naku na ti may sagayam ko. Nga da nakita na anak kapaskil a wanted housemaid iti may sagit. Ha? Kaya't mo ka diti mapanag-apply? Wan ko mamano. Ado nga minan tinapanak. Ngam didak mat inawat. Saan damat siguro asapunan ti experience si Jai. Sino nga iti agbantay dito ospital? Si kapay laang Ang mga nod na makauna ang mapanag-apply akas katulong. Siyak manan ti maawanan. Sige nga rod. Ingka nga rodan. Ngam mabalin. Kidawam kuma asaan nga stayin. Akas kaninanang asaan nga stayin. Anya ti masapul mo, babae? Siyak ni Ruth, madam. Nakitak ti nakapaskil di ti gate yo. Agaplayak ko ma. Umunog ka pa'y nga rod.
Tado ti damagakan ka. Pangaasiyo ko, madam. Alaandak ko makas katulong nyo. Taadati na kiji ospital. Awan pakasagnarak no at dati inam ija ospital. Tinapatag kanya kita. Kat no amumot lang tagtrabaho. Basta ibagayo amin ti aramidak, madam. Aramidak. No timat pa nagluto, nalakak ang makasuro. Ta, adak cookbook ko. Ti kayat ko kat masapo na kanayon anas silang dagiti tiles. Awan pulos rugit na. Amin nga adday ti sala kat nadalos. Diyak kayat tinatapok. Nalawag. Nalawag, madam. No kasta, mangrugikan. Saan nga min anadalos ita ti tiles? Tawan dito'y di katulong. Pinapanaw kon. Agyaman ak unay, madam. Adday jay dagiti aramatom nga glinis. Dagi jay oh. Kalpasan ti panaglinis mo. Adday jayan ti washing machine dagiti lalabam. Aglaba ka. Sige, tadapay papanak. Kastoy gayam ti katulong. Agsasaruno ti trabaho. Ang mga ngayon makalabaak at agluto ak manan. Agawa ak nga imap to'y sinagadak a tiles. Ta isarunok apunasan dagiti tugtugaw kan tawa. Sino ka? Ha? Siga ka diti ka barbarwa katulong mi? Sino ka, mat? Apay nga inyo nagmuti sapatos mo at di ka pa'y nagpigad. Nagrugit ti sapatos mo, oh. Kaya't mo ka di nga ikatanda ka katulong, gapukan ka. Siyak ni Richard. Ti inawo di nga anak da papakan mama. Ha? Apay nagpitak ti sapatos yo. Mga maigalis kayo dito'y tiles. Nabita kaya? Diyak metanad lao. Nagtudong amin. Ket adda nagnaan mi kadagiti kakadwa ka nabitak. O sige, tamapaan ako ni tisilid ko. Nagpitak ti sapatos na. Uray lang naglema kadagiti nadalusak at tiles ti tugot na. Masapul nga ulitot manan apunasan. Ha? Ni sir! Naipakpaksamot ti ulo nan itiiging ti simento. Inakarayatan. Sir, anya ka din tinapasamak yo. Ha? Naawanan iti puot. Inakibagay ti driver tayo pan medyo ospital. Ay, masapul gayam nga awagak ni madam. Masapul ang maamon na tinapasamak. Hello, apay ngumawawag ka. Kat makumikumak ditoy. Ni Sir Richard, madam. Si Mang Puta na Bartak. Naigalis kat naipakpak ti ulo na itigiging ti simento. Ipan mi ni di ospital tanaawanan iti puot. Nabartag ko nam. Ayan nyo ka dita. Irubot mi nga ipan ni di ospital, madam. Ang mga nudakas ti mapasamak. No itantan mi pa iti pan nakataming na. Ala, ipan nyo iti kaasitgan nga ospital. Taumayak itamot lang. Uwan, madam. Awan ka diti puot ti anak ko. Awan pa'y narod, madam. O sige nga Rod, nakikita tayo iti ospital. Inyawag ti katulong. Impandan ni Richard iti ospital. Aniya? Anya ko pati sakit na kat nakasalsalon at idirabi. Naipakpak ka no ti ulo na iti simento. Ija ka mo ti usto na pasamak. Mapanak kita iti ospital. O sige, honey. Hawagan nak tumanan nukas kasano. Uwan, honey. Imbag katada ya katulong. Kasanon no awan. Magsayat at pagkakatulong. Kaammo na tiraramidin na. Sige, tingkangarodan. Bye. Bye, honey. Sige, tendakon. Anyati ko na ti doktor. As-asikasunda pa'y lang ti sugat ti ulo na, madam. Nadara ka no, gaputan na bartek. Adda alkohol iti bagina. Sangkay bagami asaan ngagbartag. Apaya nagbartag. Napitak namin dagiti sapatos na nga imunog idi madama ti dalus ko, madam. Mabalin adina na alwadan, isoan na igalis. Ay unay ka ngaminan, takanayon ti panagbartag na. Saan ko maan na igalis, no saan anabartag? Sigod ka di mamartag ti anak yo, madam? Saan ko abambantayan ti anak ko? Gaputa makumikumak iti trabahok. Mawatam! Ha? Ruth, apay nga adda ka dito asidag ti emergency room. Inyag mi ti anak ti amo.
na aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan ak amak-amam mo kada kayo, madam. Apay nga da ka dito ospital? Bambantayak ni nanang ko, madam. Maopera ko ma. Ngamawan pa'y kwartami. Isu adida pa'y laoperahan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Inyag mi dito'y ti anak ti amok. Na aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae, Manong. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan ak amak-amam mo kada kayo, madam. Apay nga da ka dito ospital? Bambantayak ni nanang mi, madam. Maopera ko ma. Ngamawan pa'y kwartami. Isu adida pa'y lamay sayang kat ti operasyon. Talaga kasta, ngawan kwartam, saan da pa'y amaiwayat ti rumbang iti pasyente. Urayan da ti kwarta, kan pamalubos ti kabagyan ti pasyente. Sakbay nga iwayat da ti operasyon. Kasano kami nga rudan ngay, madam? Gapo ka di tawan kwartami, kat saanan ama operaan ni nanang mi? Padasin nyo ti makisao iti ospital. Barang kayat da nga ipautang timbaga da nga isagana yo agatad. Ayan ko kadi. Apay nga da benda ti ulok. Inyag da ka di ti ospital, idi na igalis ka iti balayo, sir. Na ito pati ulo yo iti semento. Nabartag kayo mat ngamin. Amo ka di da papa, anaparte kak. Imbaga ti doktor ka ni mamam. Amang ano idano namot ka ni sir. Delikado man nga roden. Sigurado nga agpungtot ni papa. Imbaglaangan, ta saan ka no nagdara ti utak yo. Amangan ka no nakomatos kayo no nadaraan. Sino tinangipan kanyak dito Da kami iti driver tinangipan kan ka dito'y sir. Adamot itay dito'y ni mamam. Pimanaw laangan, idi imbaga ti doktor, makapuot kanton, kalpasan ti sumagmamano nga oras. Si kalang tinang bantay kanyak. Manipod inyagdak dito Uwan sir, ngam napanak biit dita charity ward, taadda dita ni nanang ko. Nakitam ti resulta ti panagbartek mo. Saan ka di nga imbaga kidikan ka? Saan ka ngagbartek? Sorry papa. Pinagustuak lang amin ti awis lagi ti barkadak. Ken, matulungan da ka na kita kabarkadam. Itat nakasta tinapasamakin ka. Kasalunod ako matos ka. Saan to na maulit papa? Awan pa'y nasayaat nga aramid mo. Di mo natultuladan iti kakabsat mo. Anas saliwan-wan ti biyag na. Sika, awan pa'y ammom. Panawan, kamalagan. Sumunak lang. Basta lata ka na yun. Awan pa'y makita ka dadanagan da. Sir, no maminsan ngamin, adda aramid tayo ang makagapo. No apay akasla saan tayo anapatag kadagiti kabalay tayo. Padasan nyo kading amerisan, no adda makagapo, sir. Anya ka diday taawit mo nga imunag, anak ko. Tinapay nga intad ti amok, akanak ko ma. Ngam saan ko ang maibos nanang. Iso nga inyag kon ditoy. Dasingpat ka di matlaang ti amom, anak ko. Ada is-istrikto na ti babae. Ngam saan abali nanang? Ada lakit di makuna trabaho. Adamot maururay asweldo no madanon ti katapusan. Dasaya at anak ko. Saan kayo ba't ngamin anak kaadal? Tawan kwarta nga aramatan yung agadal. Kanan yun to kanimanong dayta nanang. Tama pa na kung iti private room nga ayan ti may nga amok. Ang mga no sumangput dakat awanak. Agungat dan tukit din. Alagarod, ingkan anak ko. Ang mga no isupay ti puon ti pangikatandakan ka. Akas katulong da. Kunam nga umay ka idikal manager balay ngam di ka matimay, amiga. Pasensya ka na, amiga.
At ngamin iti ospital ni Richard. Iso tinapanak. Kimaro ka di kasasaad ni Richard, amiga? Na-aksidente, amiga. Ijay pa'y unag ti balay tinaka-aksidentyan na. Na-aksidente? Kasano, amiga? Naigalis iti nasilang tiles. Naipakpak ti ulo na. Isa day chay, naawanan iti puot. Imbaglaki di ata na ipanadagos iti ospital, kat saan anadaraan ti utak na. Kita manlatta ti aksidente, anya. Uray unag ti balay. Awan pilpilyon na. Ay, tsaka mo, amiga. Ngam kaslag sa saruno ti malas ijay balay mi. Ha? Pagkunaam nga agsasaruno, amiga. Imo na, natakaw ti alahas ko. Hindi ko na-aksidente ti anak ko. Iti pa'y mismo nga unag ti balay. Nayara na laeng amiga. Nagawid ka mo't Barok. Kumusta ni nanang yo? Saan pa ang maoperaan? Tawan ti kwarta kit dawon ti doktor, nana. Kasi mat nga ron ni nanang yo. Umayak to mo ti ospital. Uray balon lang mat ati maitulong ko kada kayo. Ay na, dakal ayaman mi. No umay kayo pumasyar, nana. Nagawi dak, ta umayak agdigos. Kan mga alak iti pagsukatan mi. Apay adyak makitkita ni Ruth. No iti aldaw. Mapan iti balay ti among na. Iti matrabi eh. Isu ti agbantay di ospital, nana. Adan trabaho ti kabsat mo. Nasaya at mat nga ron no kasta. Tapno saan mat akaasi ni nanang yun. Mangan kayo pay, sir. Insagana kunti ka ninyo. Mano ka di titawan mo? Apay adamdamagan nyo titawan ko, sir. Awan ka di dadakil mo. Tapay asimrek ka kas katulong. Ayan dagiti dadakil mo. Awanan ti amami idi ubing kami pay. Ni nanang katsigod akatulong. Ngam ada ita dita charity ward. Masakit. Kasta ka di. Kaasim at gayam. Operaan da ko man ni nanang. Gaputa da kano bato iti gallbladder na. Ngam awan mo't kwarta nga aramatan mi, sir. Umay kunto kitaan ni nanang mo. Inton makarwarak dito eh. Saan kayong samot unay ang mabayagan dito ospital, sir? Daytati ko na ti doktor. Makapasikur nga ro dito unag ti ospital. Ano sa nyo, sir? Tapno daras kayo ang maimbagan. Itakanin tinurwar ni Richard di ospital? Wan ka no, iso nga intad kon kinirot ti pagbayad na iti ospital. Sa bagay. Kasanon, no suwiti kan dati kwarta nga intad mo. Didak mapalin alukwan dagi jay. Tadamat resibo nga itad ti ospital. Binilin kon ti driver kan katulong. Isudan ti mangyawid kini Richard. Wala. Anya nga ti serbi ti mabaybayadan na katulong kan driver. No saan mo ti naapakairanudan. Ngarud rumbang nga gunay da. Tapno saan asayang ti maitangtangdan kadakwada. Ngam saan kami payanalpas sa nagsarita iti Dayjay a Richard. Agsarita kaminto iti nalapat. Bagbagaam, tapno saan manen nga agaramid iti paggastuan. Ang mga no makaramanan kanyak, no jak magustuhan ti isong batna. Imbaga ti doktor mo arumwar kayo ita, sir. Ammo ka di da mama, nga itati iruruar ko. Uwan, sir. Mapanak iti billing section. Taintad da kanyak ti kwarta pagbayad ko dito ospital. Intad da gayam. Saan da ka din nga umay dito eh? Iso nga rod nga intad da kanyak. Tasaan dan nga umay, sir. Napatpatiglat ti negosyo da, ngam itisyak. Panawan ka pa dito, sir. Mapanak iti billing section para iti hospital bills yo. Sige. Inton mabayadam ti amin. Kadwa anak, tamapanta iti ayan ni nanang mo. Imbag pa'y ti among mo, tarumwaran. Idintutan ni nanang. Saan pa yung amo? No kaano ang maoperaan? Wan nga rod, manong. Kastoy ka dilat na ti awan makukwarta na. Saan da nga asikasun adagos na awan kwarta?
Inton maimbagan ni nanang. Agbiro kak mo iti trabaho ka. Kan dumawat ta iti pamakawan ni nanang. Tabi naibayan ta nga isula ang tinagtrabaho para kada ta iti naunday a panawan. Sapay ko mga rod, tamayimbaganan ni nanang. Tapno iparik na tamat kan kwa na ti panagayat, nga impaay namat kadata. Ita nga adda na pasamak ka ni nanang. Sa ata na kaamiris, manong. Uwan nga rod ading ko. Ngam aramidan tamat ti pagrabangan ta kan ni nanang. Kumusta kan manang Talia? Agpaimbag ka kuma. Ay, nakapsutak pa'y ading ko. Kastoy sa ti bumaket. Anya abo maket, ubing kapay. Adapay dita ti agtawon iti 80. Kat saan pa'y ang maawanan iti namnama? Si bibiyag na pa'y. Umanayon apakaragsakak. No makitak nga da trabaho dagiti anak ko. Saan kun atari gagayan ti kasta kabaket, ading ko. Apay kumaasaan mo at arigagayan. Di mo kadi kaya ta makita pa'y ti agbalin nga apo kum kadagiti anak mo? Mapasamak nga tapay dayta. Apay kit dinasaan. Basta agtalag ka iti apo. Agkid daw ka iti kaasina. Nakabayad ka ka din. Mabalintan ti agawit? Nakapila pa lang ti papel mo iti pagbayadan, sir. Adugayam ti rumwar ita. Kasta ka di. Mabayag tapay nga rod dito yung aguray. Depende nung nadaras ti mangi process iti papel dagiti ma-discharge ita nga aldaw, sir. Ngam, apay ka di analiday kayo. Makita ngamin. Nga iti day ta kaubing mo. Andaan kan iti responsibilidad. Sana kas kanyak. Sigud mo't asaan anasaya at ti kapabalin ko, sir. Tabi na'y bayak ni nanang ko ang nagtrabaho para kada kami. Anya ti kahit mo asawan? Sigud nga awan trabaho. Ni nanang ti makaamoy ti amin. Ngam ita ta masakit. Masapul gayam nga agtrabaho akmutan. Narigat gayam ti mangnamnamalatan kadagiti dadakkel mo. Kunak man, numapan ka iti ospital ita, amiga. Adan dagiti matangtangdanan amang yawid iti anak ko, amiga. Ha? Binayama dagiti matangtangdanan ti mangyawid iti anak mo, amiga? Anya ko matidakas na, amiga. Saan ka kumaamasaksak no'y bagak da ito'y, amiga? Kaslaman napatpatag ti trabaho no kwartakan kangam ti anak mo. Apay ana ibagam ti kasta, amiga. Agtrab-trabaho ak gapoy ti anak ko. Amin dagitoy kat para kan kuana. Nakisao ka kadi iti anak mo no anyamot dagiti kayat naken ka? Ti oras mo para ken kuana. Ay, saan ka maawatan, amiga? Napanak ijayan ti anak mo idi na minsan. Dinamag nakakanyak. Imbagak ama kumikom ka. Nakitak tiliday kadagiti mata na, amiga. Inakmanan iti billing section, sir. Damagak no mabayag pa'y amadanon ti papel mo. Masikuraan ako nga agururay. Tapno saan kayo unay amasikuran? Iturog yu pa'y, sir. Riingan kayong tulaangan inton mabalinan ti agawid. Sana ka makaturog. Ay, sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y, sir. Uray may salang akatulong ni Ruth. Ado ti linawlawagan na iti panunot ko. Saan arumbang asayangak ti oras ko. Iti awan ka asiskan na abanag. Apay ajak mat agsurong agtrabaho. Nagbayag matan amalpas, di ururayam abil jay amom, anak ko. Wan nga, Rod, nanang. Wan gayam. Umay ka no dito inton madamdama. Apaman ama discharge. Ay, nasaya at mat no umay dito'y. Tapno makitak mo't ti amo mo. Nasingpot ka di mo't laan. Nasingpot mat. Ngam kadagito'y nauding nga aldaw akadami dito ospital. Madlaw ko nga agpampanunot.
kan naliday, nanang. Naliday tada aksidente kat nga road. Kasta nga ta, nanang. Kasla damot sa bali apakariribukan na. Atap mo la siguro da ita anak ko. Bunga la siguro ti panaka-aksidente na ti kunam akasla agpampanuno. Nalpas ka din ti amin. Mabalintan ti agawid. Uwan, sir. Inak ibagay ti driver nga umay naalaan dagiti gamit yo dito taipan nan ijay lugan. Sige. Tamapan-taman iti ayan ti inam ako nam. Uwan, sir. Mapanta madamdamay ayan ni nanang. Apaman ang maibagak iti driver nga umay naalaan ng dagiti bagyo diti unag. Adda nga ta di tarwar ti lugan kan ti driver. Nalabit, sir. Inyawag mat itay ni madam. Apa umayan na ti driver. Tasukunan na ta. Awagak langan. Iawat mo ti cellphone ko. Uwan, sir. Ada ito. Nagre-ringan. Oh, hello. Adda ka di tarwar? O sige. Umay ka dito yan. Talaam dagiti gargaret ko dito. O sige. Bye. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan. Ala, umay ka. Mapantay iti charity wide. Takitain tati nam. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan dito Ala, intan ijay charity wide. Tapno makitak mat ni nanang mo. Sige. Sumurot kayo kanyak. Ngam, ano sa nyo, taaduda ijay charity ward. Saan akas iti private room, asika kanti bantay mo lang ti adda iti kwarto. Tinapatek, makitak mat ni nanang mo. Nakatalikod ni nanang. Ang mga no nakaturog. Kita at no nakaturog, sir. Nang, adda kami ka ni sir. Kaya't na kayo ang makita. Mapan kayo ka din. Ha? Na Natalia? Sir Richard? Ha? Agam amo kayo ka di, sir? Nanang? Pangasim ko ba, sir? Ibagam ko mga awan ti inalak. Amamunak saan ka di? Sa anak nga agtatakaw. Anya ka di ti imbaga ni mamam anatakaw kan ko na. Aguray kayo man. Iso ka di ti anak ti among yun, nanang? Iso ka di ba ti among anak ko? Wanang. Sir, anya ka di tinatakaw iji balayo. Ha? Umay ka na. Intan, agsubliak dito inton madamdama. Sige nga rod, nanang. Agsubli kami ka na inton madamdama. Barang makasubli ak no di nakpawilan ni madam. Anya ka di ti mapukpukaw iji balayo, sir. Apay a pinabasol da ni nanang ko. Ha? Diyak mo. Amom ka di nga inawagan ni mamam ni nanang ko iti agtatakaw. Iso ang natali mo daw. Nasingpat ni na Natalia. Mas daawak nga rod. No apay nga imbaga ni mamam nga agtatakaw. Inikat na pa yan akas katulong yo. Iso ka di ang Natalia mo daw. Gapo iti imbaga ni mama. Iso na ospital. Day tatipod no, sir. Ngam, naduktalan da nga adda bato iti gallbladder na. Iso akasapulan ang maopera. Ket agkasapulan kayo iti dakkalagatat. Day tatipod no, sir. Iso asimural kakas katulong. Ngam, kaano pa'y ngay ang makaurnungak iti maaramat a kwarta. Tapno maopera ni nanang ko. Imbag pa'y di amo ni Rot. Tanakaawidan. Idinto tada kayo. Adda kayo pala ang dito ospital, nanang. Aksidente nga min, ti impaagas da. Narigrigat ti sakit ko, anak ko. Masapul nga min ama opera, anak. Nanang,
Pakawanandak. Tawan kwarta ang maitulong ko dito ospital. Patpatgan kayo nga anak ko. Saan ko nga ibilang amasulyo? Basta agbaliw kayo, kat agbiro kayo iti trabaho yo. Ikarik nanang. Agbiro kakmat iti trabaho ka. Apaman ang maimbagan kayo. Awan pa'y ngamin agbantay kada kayo dito ospital. Agyaman nak, no agbiro kan tumatan iti trabaho, anak ko. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Ospital? Kasapulan ti Pirmak? Awan ka di dita ni Manong Victor? Sige ma'am. Agpakadaak pa'y nga rod. Apay amatartaranta ka nga agdaldalos. Kaslada kam kamakaman. Masapul amalpas ko ti daldalusak tamapanak iti ospital, sir. Apay ka no? Mas daawak nga rod, sir. Mga no dadakas na pasamak ka ni nanang ko. Sige. Tulungan ka nga agdalos. Tapno daras malpas. Anya? Tulungan na ka agdalos ko na sir? Tapno saan nga agungat ni mama? No kas pangarigan sumangpet. Adi na oras. Kaya ti agtrabaho, sir? Saan ka di asigod? Saan kayo nga agtrabaho? Dakis ka di? No susurwak mo tiyak trabaho? Naadal ko kan kadayta. Ha? Sige nga, Rod. Tapno na dardaras amalpas, sir. Ada ka matgayam dito ospital, Manong. Apay nga inawagan da. Diyak ka mo. Kasangsangpat ko. Naggapuak di balay. Anya tinyayam da. Apay nga inawagan da nga umay dito eh. Impandan ni nanang iji operating room. Ha? Kasanon ti pagbayad? Adda ka nun ang bayad. Ang di na imbaga tinagan na. As ino? Day tamot ti damdamaga kadagiti nurse. Ngam di da ka no amo. Haguray ka. Saan nga taan ni Sir Richard? Sino a Richard? Ti anak ti among mo? Ti amo, kat isumat lang ti amo ni nanang. Anya? Pudno ka di dayta? Imposible. Awan ka di ti madmadlaw mo. Kanya ko matimadlaw ko. At ka din nagbaliw dito. Kaslasaan na nakanayon arumrumuar ni Richard. Rumbang laeng. Awan lang arunod niya muna trabaho. Kanayon pa yung agbalong. At dapay dyan nakita katultulungan na ni Roth iti trabaho na. May isa katulong, tulungan na. Nakitak ang naglinis da iti arupayan. Duada ngaglinlinis. Pudno ka niti ibagbagada agayo ma. Ginayo mga tanda diya katulong ti anak mo. Kasaritak to ni Richard. Damagam no niya tinaknakan na. Tapay atol tulungan na ti katulong. Sigamat, Richard. Papanam ka di. Padasak man ti agbirok iti trabaho, tita. Husto ka di tinangag ko, Richard, iho. Anda ka di dakas iti aramidag, tita? Mas daawak laang, iho. Anya ka di tinakapanunutam ngagbirok iti trabaho. Narigat, met. No papakpakanak laang, tita. Saan ka di? Aglaplapusanan dagiti dadakkel mo, iho. Uray saan kan nga agtrabaho, saan ka nga agrigat. Masapul mo't nga unnatak dagiti ururat ko, tita. Mas daawak, iho. Kala at sama, ti panagbaliw, ti puloy, ti angin. Tay kunada nga roden, narigat ti mang namnamalatan, iti agtaod kadagiti naganak. Hello, amiga. Nakawag ka man. Matuloy ka di iti panagpasyerta? Siyempre, amiga. Saan anay ti makagapo no apay nga inawagan ka, amiga? Anya nga ron ti makagapo, amiga? Amom ka niya, nasabat ko ni Richard dito'y kalsada. Ang birong ka no, iti trabaho na. Anya? Agbirok iti trabaho na ko ng amiga. Anya ka no at trabaho?
Awan mo't nalpas na. Bilibak iti anak mo, amiga. Natured nga agsapol iti trabaho nga awan mo't nalpas na. Nakaskas tao day tangay padamag mo, amiga. O sige, takasaritak man ni William. Bye, amiga! Anya ka rin pakariribo kam dita. Tumakder tumugaw ka man. Ay, tinyawag ni amiga Eliza. Kaslaman imposible timbaga na. Abay, anya yan timbaga na niya nga amigam. Nasabat na kanon ni Richard ngagsapsapol iti trabaho na. Anya nga ya trabaho. Agbilang iti poste, iti kuryente. Kanawa na muna. Mas dawak nga rod. Anya kumaatrabaho ti birokan na. Nakiwar nga tan at yung utak na, hindi na ipakpak iti simento. Kasta nga tangak paiso. Kalaat ang nakapanunot nga agbirok iti trabaho na. Apay nga awan ni nanang yu, ijay kama na, Barok. Adda iji operating room, nana. Ada ka din kwarta a pinagbayad yu? Adda ka nunang bayad, nana. Hangam saan mi nga amon o asino. Asino nga tamo ti addaan iti nasaya at apa nagpuspuso anang bayad? Saan mi nga ron nga amon, nana. Sapay ko ma. Tabindisyonan ti apo. Gapu iti kinasaya at ti panagpuspuso na. Agpaysuday ta nga imbagam. No nalukay ti tao at tumulong, nalakam at asombra ti parabor ti Diyos kankwana. Iso siguro akinaasyan ti apo ni nanang, tanasingpat. Pudno day ta, Barok. Nangarama ti apo iti tao anang tulong kaninanang mo. Nalpas ka din ti trabaho. Nalpas ka nun ti operasyon ni nanang. Di mo ka di mapankitain. Ha? Kasano nga among, sir? Sika tinagbayad, saan ka di? Ha? Ne. Anya ka di ti sasawa mon. Diyak amo ti bagbagam. Di ka kuman agilimod, sir. Apay nga rod nga mong analpasan ti operasyon. Ko ha? Atap ko lang. Ti maawatak kat. Ada kontak yu ti ospital. Tada kayo tinagbayad. Saan ko mga ado ti saludsod mo? Yung kakat kumusta ni nanang mo? Kasanon to'y trabaho, sir? Diyak pa'y nakadalos. Siya kung ti makamo dito eh. Ngam sumangpet ka. Sakbay ti oras anam na maam asumangpet ni mama. Agyaman ako na, sir. Mapanak nga rudan. Pep. Di mo ko na. Amapan ka anak ka ipron. Ay, saan mo ta, sir? Ikatak, sanak pa'y mo't nga agkabaw. Kumusta kayo, nanang? Awan ka din tinasakit? Ay, awan pa'y mo't anak ko. Sapay ko ma, tagtultuloy ang maimbagan tinasakit abarukong ko. At apok ani si Richard tinagbayad, idi ko nanang agsubli di ti ospital, nanang. Oh, naglakwan na lakit di iti alahas, timbayan na. Anya ti ko na yun, nanang? Agar-arasaas kayo, mat? Ibagamtuman ka ni sa Richard. Akayat ko ang makasarita. Wanang, amuyo ka di anapan nagbirbirok iti trabaho na? Ha? Trabaho? Anya ko ba trabaho? Nagbaknang ti pamilya na. Idi imbagak amasapol aban na takdagiti ururat ko. At damot na nagbaliwan na, nanang. Ha? Ang trabaho ni Sir Richard. Sigod nga awan na pulos ang muna at trabaho na ijay. Mangan, maturog, kan agbaluglaang ti amuna. Kita mamhet, no kasano ti panagluto, Ruth? Isaganak pa'y amin dagiti pagrekadok, sir. Ag-slice iti sibuyas, bawang, kan dalusak dagiti natang nga ilaok ko iti lutwak. O sige, ag-slice man mo't nga rod. Agdalos ka iti natin. Sigod ka din nga aramidin nyo daytoy, sir? Saan? Nasilawan lati Sir Matak. Manipod nagtrabaho ka dito'y balay mi. Napanunot ko, ngawan tinasayat ang masakbayak. No agdip-dipendarak latan ka dagiti dadakil ko,
kas itimbagam. Kasta akmat ididamo, sir. Agtrab-trabaho ni Nanang. Idinto ta agur-uray kami laang iji balay ka ni Manong ko. Idi nagsakit, kat impan mi iji ospital, ijay kamin anagnakam. Papanan nyo ka di, sir. Nakarubot kayo, mat. Sana mas no sa dino ti papanak. At dagayim ko ako na amapan kami iji abroad. Abroad? Saan ka di nga do pa'y ti proseso na dayta sakbay ang makapan iji abroad? Wen, sumagmamanon abulan nga impagnami ti papeles mi. Agtur kayo ka di? Wano? Agtrabaho. Factory worker ka no. Adam amo ti gayem ko at trabahador ijay. Amo ka di dayta dagiti dadakkel mo, sir? Saan? Si kalaang tinangibaga. Kat pangasim, ta saan mo nga ibagbaga iti ure asino? Ay, sakbay gayam ang malipatak. Kaya't na kayo kano ang makasarita ni Nanang ko, sir. Kumusta kayo, Nana? Ay, sumaysaya at matan, sir. Kaya't kung agpudno ka kanyak. Sika tinangala iti alahas ni mamam. Saan ka di? Pakawanin ako, Nana. Nakulapan ti panunot ko. Isuan na aramid ko dayjay. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Isuada kayo ti pagkidawak iti pamakawan. No dumawat ka iti pambakawan ka ni mamam, mapakawan to ti basol mo, sir. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan, sir? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Gapo iti inaramid ko. Isong agkid-kid dawak iti pamakawan kada kayo. No ni mamayo ti pagdawatan nyo iti pambakawan, mapakawan ti basol mo, sir. Sigurado apagtalawin dak. No ibagak ti madingi inaramid ko, Nana. Ti may sa basol, masapol nga idawatan iti pambakawan. Saan kat nga ilimad, tapno liklikan ti dusa. Pumanawak, nga mangibatek iti surat. Ibagak asyak tinangala kadag iti alahas na. Isublik ti saan ko ana ilako, Nana. Naskan ka di paya pumanaw ka, sir. Inakagtrabaho. Padasak matagbiag, baban iti bukod ko ang naglingatan. Kas imbaga ni Ruth. Imbaga ni Ruth daytakan ka, sir? Wala na. Iso anak kariknak iti bain. Naamiris ko, naawan tinasayat ang masakbayak. Numang namnama aklaan iti nagbannugan ti sabali. Adda maletam, sir? Papanam? Jak nakasarak iti trabaho ditoy. Iso apadasak ti awis ti gayem ko. Sapay ko mga rod, tagbaligi kayo iti papanan nyo, sir. Agyaman ako kan ka. Sapay ko tadda ka pa'y dito'y balay ito nagsubliak. No di daklakit di papanawan dagiti dadakkel mo, sir. Sikatin ang silaw iti nakulaapan na panunot ko, Ruth. Inton sumangpet da mama. Pakiitid mo to da ito'y surat ko. Kanda ito'y basit akaheta. Matungpal, sir. Good luck iti papanam. Agyaman ako, Ruth. Anya nga tatilinaon da ito akaheta. Kitaak man. Ay, naka-scotch tape man. Alangan mat ano katak. Idisuklatan dito lamisaan. Tahuston to no sumangpot da madam. Ada kayo matgayaman, madam. Ada yung bati ni sir para kada kayo. Surat kan basit akaheta. Surat kan kaheta kunam. Napanan na ka di. Tinasayaat. Basaan nyo pa'y, madam. Inlanad na siguro dita surat na, no sa dino tinapanan na. Sige, lukatak man tabasa.
Dear Mama. Sakbay ti amin. Agkindawak iti pagmakawan kada kayo. Inton mabasa yun iti surat ko. Nalabit nga da ako ni Japan. Pakawanin da ko na. Tasyak tinangala iti alahasyo. Nalakok ti daduma. Ket nagastos ko pa yung tinaglakwak. Isublik to'y saan ko pa nalako. Nakonsensyak iti kaadda ni na Natalia iti ospital. Isu asak tinagbayad iti babayadan na iti ospital. Ni Ruth ket anak gayam ni na Natalia. Ikindawak pa iti pagmakawan. Ti kina-responsable nga anak. Ulitag-tag daw iti pagmakawan nyo. Mama, pakibagayon tumatan kini Papa. Ito'y nagsurat. Richard. Imbag ta simbangpot ka na, honey. Basam ti surat ti anak ta. Surat ko nam? Abay, asino te sinuratan na? Babae ka de? Basam tapno maamuam no anya ti linawon ti surat. Nan, masak man nga ron? Naglaatak iti dayta surat. At iti kahita nga ayan tinabat-bati nga alahas. Napabasol ni Talia nga awan basol na. Idi adda ni Richard iti ospital. At amat gayam ni Talia ijay. Jakim pagarup nga isugayam ti ibagbagan ni Ruth ananang na. Ada ka di pa'y ni Talia iti ospital? Nalabit, tanabiit pa'y matan na operakan. Jakim pagarup ang maaramid ni Richard ti agtakaw. Mabalin nyo kanon ti agawid, nanang. Daytati ko na ti doktor. Sige, tamapan ko kitaan. Numano ti babayadan tayo dito ospital. Ingka nga rodon, manong. Taurnusot mo't dagito iyawid tayo nga inusar ni nanang dito ospital. Sige. Ay maragsak, anak. Tamakita kat nagbalin kayo a responsable, anak ko. Nakaamiris kami di nagsakit kayo, nanang. Saan mi kayat amapukaw da ka? Pakawanan da kami kumaitikin na sadot mi itikan labas. Mamati nga dagiti pasamak nga ipalubos ti Diyos. Tapno makaamiris dagiti nakaulaapan ti panunot na. Oray ni Sir Richard, nanang. Dakkel mo tinagbaliwan na. Mas daawak garod iti kunam at tumulungan nga agdalos. Diyak pa'y nakita ang agdalos ni Sir Richard. Umay pa yan ay di kusina ang makibiyang kadagiti ar-aramidak ijay, nanang. Agawid kayo ka din? Da kayo, sir. Papanan nyo ka di? Di ka di kayat nga tulod da kayo, iji balayo. Itulod da kami? Husto ka di tinangag ko, sir. Mabalin, saan kayo amamati? Ngam na amiris mi atakal, ti basol mi kan ka, Talia. Imbaga ka din ni Sir Richard ti amin, madam. Babaan lang iti surat ti panangibagan. Kanayon mi nga ibagakan kwa na iti. Ano agbasol kat pagtalawon mi. Iso siguro api manaw. Amo na ngamin ang nagbasol. Iso ang nagdisnudo api manaw, ma'am. Itatawanan. Mariknak ti iliw ko iti anak ko. Tay tagayam ti balayo. Medyo adayo gayam ti paggapuam. Numapan ka ang trabaho iti balay. Ay, saan may abalay dayta, sir? Ababangan milaeng. Ababangan nyo? Kasano nga iyan anayo iti ti sweldom akas katulong? Duma ti panagbiag mi amarigrigat, iti panagbiag yo ababaknang. No adalakat mabalin mi nga ipaunag, umanayan. Dakdakkel pa'y ti bodega iti balay, nga awan ti agkikyan.
Diyo ka di kaya tadalusan na ichay, tapno at da libre apagyanan nyo. Total, ijay kayo mat nga agtrabaho. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, ma'am? Pagsubliandak ijay balayo. No ka ba alampay tagtrabaho? Inton naan-anayon tipigsam, agsubli ka. Kasto'y kayam ti marik na ti tumulong iti pada at tao. Nalagaan ti barukong, kanad na isang sangayan aragsak iti kaungkan. Huwag nga ron. Papayan di ta na panunot nga agpaiso a pinagyan ida di tabudega. Awan mo't agigyan. Amom ka di amanipod adda ni Ruth iti balay. Katdakal tinagbaliwan ni Richard. Bay tangarod tinadlaw ko. Oray may sala nga katulong. Nabaalan na alinunag tinatangken na puso ti anak ta asadot ken artak. Mailiwak matan iti anak ta. Itala ang anay adayo iti sidong ta. Kat sapul-sapulak. Kaya't kun amakita ti anak ta. Maragsakan na nakaawid kayon. Ngam, ladingitak nga ibaga. Asumangpat ka noon ti anak ko. Kat pagyanan daday to'y balay, apagigyanan niyo. Agyamanak iti kanayon mo ngayon umay iti ospital ading ko. Ay, kat umakar kami nga ruden Ta pagyanan kat nga ruden dagiti anak mo to'y balayo. Ay ngam, sa dino nga iti pagakaran niyo. Saan ka nga agdanag ading ko? Adda nakasagana a pagakaran mi. Mapandala ang dalusan, tanabayag nga awan nagigyan. Kasta ka di. Ay, madanagan akpay. Tamangan ko no awan pagakaran niyo. Imay imbaga di among ko, nga adda bakante apagyanan mi ije balay da. Naglawam at gayam da ito'y abakante abalay. Iti pay lako ma, tapnos an tayo anagababang. No madalusan ta daytoy, mayatan manong, agkakwarto kamin kaninanang. Nalawa mat, si kamot di tabangir a kwarto. Unading ko, kat dandaniak mo ten mangrugi, kas waiter. Nagasat tayo pay laeng, oray nagsakit ni nanang. Wan nga rod, daytan samot tay kunkunada, a blessings in disguise. Mabalin as anta nagnakam. No awan tinapasamak ka ni nanang. Wan nga pa'y sumanong. Saanan a basketball ti adda dita panunot mo? No di ka trabaho itan. Hello? Asino da ka di? Hello, Ruth. Kumusta kan? Sa Richard? Ay, nasayaat mat. Kumusta ka mat dita Japan? Nasayatak mat ditoy. Anda ka kadipay dita balay? Wan sir. Agigan kami pa yan iti bakante apaset ti balayo. Ket, kumusta mat da mamakan pa pa? Dakkel ti nagbaliwan da, sir. Mailiw da kano kan. Mabayak kayo ka di pa dita, sir? Dandanin malpas ti kontratak. Agawid ak to dita. Kaya't kung adda ka pa dita, hinto nagawid ak, ha? Talagang adda, Tagigan kami kat nga rod diti balayo, sir. Ano? Kailiw ka? Agkita tanto inton makawid ak. Bye. Bye, sir. Adaman dagiti panawon a makitak analiday ka, amiga. Kinagpaiso na. Kailiw ko ti anak ko, amiga. Manipod pimanaw, awan pa'y awag na. Pasensya kan, amiga. Ngam nasa una kanyak, edi. Akasla saan kanu anapatagkan ka? Tapay kumaasan anapatag kat anak ko. Idi adda kanu ija ospital. Tilaang katulong ti kadwa na ija ospital. Kaya't nakaamakita, ngam di nakakanu na uray. Kasta ka di. Naamiris ko itan tinagkurangak iti anak ko. Impatudon ko iti katulong amin na pagrabang akan ko na. Iso nga adayo tirik na kanyak, amiga. Ruth, tulungan dakman. Ha?
agpiw-piwis ni Nova. Kat agpatpatangkan. Ipantayo iti ospital. Manong! Umay ka ditoy! Tulungan tayo ni Madam! Nova. Ayan. Ala, Ruth. Ingkailo ka tilugan, tasakruyek ni Madam. Kabaalam ka di asakruyan. Un, sir. Kabalak. Sige nga ron, mapan ko ilo ka tirinaw. Sapay awan yung driver. Nagawid ti loko. Saan kong amo ti agmaneho, sir? Kapilitan asak ti agmaneho. Masapula sursurwom to ti agmaneho, Victor. Ta si Kanton ti driver ko. Mala, mapantayon. Anya ti imbaga ti doktor. Na-stroke ka ni Madam. Paralyzed ti kagudwa ti bagina. Anya? Agsublipay nga tayo ti sigod. Depende ka no. No mayat ti bagina, no materapi. Sapay ado ti kasta pasamak. Kat narigat nga agsubli iti sigod. Uwan nga rod manong. Dagiti dagduma. Mabaldado da pa yun. Un nga rod. Ay, kaasimat ni Madam. Ngamam mo, dakkel ti nagbaliwan na manong. Simingpet ni Madam. Agyaman kami ka na kayo ha. No awan kayo iti asidag. Yakam mo nun yan tinapasamak ka ni Nova. Adamat pagsayaatan ti panangibaga ni Madam nga agyan kami iti asidagyo, sir. Pagsayaatan ti adda kaaruban na ako nada. Saan kayo kumapumampanaw ni tapagigyanan nyo iti asidag may ha? Agyaman kami matkada kayo, no di na kami papanawan, sir. Nasaya at kayo ka na kami. Isa nasaya at kami matkada kayo. Agyamanak, iti kinasingpat mo. Ang mga asikaso kanyak, amay sa abaldado. Basang. Rumbang laang nga asikaswan kayo, Madam. Nasayaat kayo kada kami. Iso asubadan mi mat iti kinasayaat. Husto ti panangalak kada kayo iti asidag me. Kaslamay may satayon a pamilya. Adda kumamad dito ni Richard. Kaya't yung ka din nga agawid ni Sir Richard, Madam? Launay balasang ko. Kailiw ko una yan ti anak ko. Hello, sir. Nasaya atay mawag kayo. Adamin ipadamag ko kada kayo. Oh, anya ka diti padamag mo. Pakaragsakan, wano paglidayan. Mailiw unay dagiti dadakkel mo kan ka, sir. Kan nabaldado ni Madam. Gapo iti pa naka-stroke na. Huh? Agawid kayo kumanta nakakaasimat. Nabaldado ko nun? Uwan, sir. Na-stroke ngamin, iso anak ka wheelchair. Siyak ti mga asikaso kan kwa na. O sige nga Rod. I-process ko dagiti papeles ko. Saan mo nga ibagbaga ka na kwada? Ta sorpresa agida. Uwan, sir. Nagpintasan ti salas tayo ita. Anya ka diti okasyon. Saan ka di akasangay ni Sir Richard ita, Madam? Nga maawan ti anak ko. Ikarkararagak lang. Asapay kumatan na salunat. No sa dinuman ti ayan na. Happy birthday to you. Happy birthday, Budno ka di makitak. Oh, Richard, anak ko. Naragsak ka kasangay mo. Oh, may kamantara kupon ka, anak ko. Mailiw ako na yan kan ka. Agyaman ako na mama. Napakawanda ka din. Hindi pa lang, iho. Napakawan kan. Adakada kayo akin ni Ruth. No kaya't yung agbalin tayo amay sa pamilya. Iho. Talagang ay kagumaka batin ni Ruth, mama. No kasapulan nga pa rin to mga itisangwanan na. Aramidag.